Kenta eo stad riz e Breizh. Deuet eo a ben Alexandreiz da c'hounid riz en e atan ne kichen dinan. Eo stad eo bet an edach en ur rizek daouzhan met karez. Ouzpen et a maïs om gwez da c'hounid e Breizh, a lavar ar breizhat pennok. Ur c'huitadenn eo bet an tolesak kenta boasso, rag rezoubet eo ar plantennoù en dour. Met eed eo va rog a labourer douar a gervech eo stad e vo lakiet a riz da zecha. Gouzout a ra ez eo en eo stad eus an dibab. A riz, gwen en derou zo deuet da vez a glas em rodez, ur blas dispardezan. Plantet e vo an ad nevez se var 50 met karez evit mont pell ur gati. Ar pal kenta, tapout an vadur orin kontrolet, a o ka hag aouzas sake. Setu aze ur zonj dreist.